emo kurwase kenyorogi ya kura ya Busamaro sublocation ya Bigege ensemo yebunge ya West Mugrango nigo ekurigia obokonyi bogosirwa ne school fees y'omwana obo oyo chinga kyabonete goika ase school y'abanyaruka ya Nyabururu chikoera atarayikaroro weterabuna tibabwati maegana mutwe yokonyora chibesa ya mateyo niwe yasangire n'ensoko TV na gusaba abarai ao naboigo bali abale no moyo bugwanja wesokya naboigo gokonya omwana oyo abekagoikera gosikоikirania chindoto chae chokoba umunyagitari wa mangana yobongo gose omutwe Muliketo Vincent Munda norobotire Mama Elizabeth Nyangate Nyoka amono mwana oyo kurukwa Frida Nyaboke nigo batarire no kugoro ang'echi kilomita 5 kurwe kenyoro kya kura egotoka Busamaro bakagoika sama gacho yechabise au che serikali imeyo mucyo Nyamira elyo gosembanya robokonyi bonde gosomo nyaruka Nyaboke nagende skuru y'abanyaruka ya Nyabururu Elizabeth oyoro muboraka niga goteba otemire kuriga chibesa chinsi gosomo mwana ya nagende skuru twali obokonyi endo mwana yanyale gokonywa yabasari nabayiri okonya na tato mwabasire tweko kirege ndonga kora no mwana skulu arangeiri na yechibese echonta buati na bana bande nimbwate tayere bweka mbwate nimbwate abana bande nibabwete skulu na barabungo baligeriande tindanyora Asama temu aliaeta akichisea ye grade kia kianda Nyaboke niganyora chipointi 67 asichiria 72 echichi amorangelia na kumubwatera libaga se skuru y'abanyaruka ya Nyabururu korengana neri ukelio ya morangelia Nyaboke nigaganire goike skuru eyo gochakera chitariki 12 goika chitariki 15 nemo chumutinyo yega egentobo igo getarayikerana lakini bono mamata bwatibesa gocha kongera skuru eyo twataire korukura mpaka gege na maguru kori onde bwensi oratokonye erinde nyara kwende skuru lakini nturanyoronde nonya mache nturanyo chari getoriete abasani bane ba hospital samete na barabwe skuru bachire skuru inche bweka na tigaire isko inche ntigarete isko ngina moke Nyaboke nigagoteba no mwana bwe chimbwa chingia nabo igo bwanje tesemi kagokina na incha samaria tankurukuruth mokera omo bobe amate family familia na berengo nyemanya ne familia rense okonyora kwa bongoli buya omwana oyo na twakire twabere togokina nere gocha no mwana obwateta byengia ano mwana owerweta se ogosoma na intune yamate twatemire hase twatemire kogora na biri bikabika bitakere bya skuru lakini konyara goitongora ikera paka toikere asense moye school fees ngwetera obulemerwa bw'ebitoki ebyo byarorekanire kogera ndoto ya Nyaboke kobo umunyagitari egucha gusira yamate yonsi bono nige kubolia gusirwa na getoro kende yonsi na kebegeke nabo bakoiraneria buya twari kugusaba onde bwense bwato kugania abwate familia ino ene sema ya school fees na one sema na one asege kurut nasabire omwe musio ito Charles Keganda endo nyale kondolera mabera ongirero omwana oyo endanyale osoma achegwe konya omwe mpito Steve Mogaka tobase wontiga gaki na gosoroire dolera mabera no korera abande mo women lab cherusa mumanyi ni matenga togontiga dolera ya mabera gabano morai nyaribo tagontiga dolera mabera ende nanche nalinda atwaro bolemu wana togosaba onde bwensi watokani okuya gaki atokonye erinde ngende skuru mbe neurosurgeon ekinaga netio ndoto yane ko be neurosurgeon tindo chose ningende skuru korumega na be nkingosomero bakongu lakini na nyara gweta lakini bono timbu atingenche ndagenderia masomane konde bwensi arairu ankonye ninkoro mokiasi skuru tingo mwaibisha erinda se obogima bogo chena inchenche nyara ko bo muntu mana so obogimo onde bwensi bwatokugania okuya gaki atokonye Omogusi agoteba eyekwana nerekoewa. Inche Vincent Monda, Imeyen Soko TV.